You are breathing. You are breathing. Klâo mông. Abih, abih mơ̆n ñu ôh arăng kăn. Thâo ƀuăn ƀlŏr ôh anai nă, ƀuăn sĭt. Sŏk ta ih. Hiăp yơh, hiăp đĕč mơ̆. Anŭn nă, anŭn nă, hiăp ih nă. Đa pơpon ih, thâo ta đĭ ta wang. Krang anai ƀing ñăm piăng anŭn nă. Đih ngă jăk anŭn hă. Mă dah ñu lĕ. Anŭn nă, ñu mrô sa anŭn. Nă, tơhlah ih lĕ khăp prŏng nă. Em mă, djŏp ao anŭn biă mơ̆ng ñu mơ̆n hă, gŭn gai ih yua mơ̆n hă. Hă? Djŏp mă sang, djŏp ao biă mă anŭn. Ƀu ao kơ ƀô̆ anŭn. Hiăp ih hĭ nă, čang ih hĭ mrô ñăm piăng. Nă, mơi lăk kơ ƀu ƀơ̆ng huă, mơi ƀơ̆ng huă gin yơh. Lĕ mơ̆n čang hă. Lai, lai. Pơrah, pơrah anai. Hă. Lĕ mơi pơ anai, nă ƀơ̆ng huă mơi anai. Ta lăng nă ƀơ̆ng tơ ngai anŭn nă. Ông mă, čang mă phan nao mĕ, anŭn thâo ƀă. Hă, mĭ ơi. Ih hĭ klâo rơh lĕ thâo tă tơ̆ng hă. Mă đŏk đi, mă miu nă, mơi ƀơ̆ng huă nă, gih năng rai mă đŏk đi nă. Mrô ñăm piăng, năm mrô ôh yơh. Mĭ hĭ ƀơ̆ng goh brơi yơh. Ƀơ̆ng ba ih yơh dah. Gĕ biă ăn mă, tŏ gih rai kơ anai gih tai rai. Ôkê. Čŏp, čŏp, yơh, mĭn dah čŏp, dah čŏp, ñăm piăng, gih hmâo tah ñăm piăng anai. Amĭ, čŏp, ră mơ̆ng mĭ ju anai, hă? Čŏp anai. Ră mơ̆ng. Mĭ, mĭ, mĭ. Mơ̆, yă, yă, ui, hĭ, hĭ. Kơđi anai, guan ƀai ban rai, hă, rai ƀai wen hua mơ̆n anai. Ñu rai ƀai ban anai, anai. Mơi ơ, mơi nao tŏ, ih tŏ mĭn mă. Tŏ dua kơ. Tŏ dua kơ anai kơ rai, ta ngui nao kơ ƀu ƀu či dih, nao nui ya či, kơ jơ̆n ta ra, kơ mơi nao pơčơ. Čơ lŭk sơmơ̆n dih, anai. Kơ ra. Vila, vila, dua ñu. Ñu čang gih rŏk nă em, ih, nao nă. Tŏ, tŏ tui pui dăng kơ. Gih răp ñu tŏ mĭn kơ ñu glăi kơ gĕt anŭn. Ĕp tơhnal kơ klă yơh, bơ̆t yơh. Trai hă, bơ̆n hă, bơ̆n ngui hă. Mă tui ñu lĕ, ñu wơ̆t. Wơ̆t mă ñu tui yơh. Anai lĕ čang tŏ drah anŭn kơ ñu wơ̆t, mă tui kơ. Drah mơ̆, tơl lah. Lah deh. Em vui hả? Yeah, em vui lĕ. Tơ̆ng pai ñu mĭn anai. Tơ̆ng hăng gleh đar lah. Nao pô ñu pai ñu anai. Trŭn tŭk anai, sơsua đĭ. Apa? Ơ, đe anŭn tŏ tui ngă lĕ. Brai, brai, yă, yă, mă anŭn. Brư̆ rai, brư̆ rai glông, yă, yă, tơ yă. Tơ yă brư̆ ñu dŏ, mĕ kơ sŭk ta. Ta anai mă. Ao, ao, ê, tơ anai nă. Kra kra gini nè, ndak rơhai. Ñu kơ ñu dŏ. Nă kơ tang, kơ nói ta. Či pŏk, či pŏk prŏk. Pŏk prŏk. Pŏk prŏk. Pŏk hĭ ñu prŏk anai. Ka ôh anŭn nah. Pŏk hĭ ñu prŏk anŭn dŏ ƀuh anai eng tih kơ kơ. Dŏ điện thoại tơ̆ng wah anŭn kơ ñu lah, djă nŏk reng hai kâo kuai ah. Anai, anai, ƀuh mơ̆ lah. Dŏ glông hĕ. Dŏ glông hă, dŏ glông yă. Kơ mơ̆. Ră, mă ê tai ră. Ui, sa čô yơh, lĕ, mơ̆ng lĕ, lĕ. Hơta ta, tơ, hơta. Tơ ƀĕ. Đah, đah. Anŭn đah. Mơi. Nah, kơ ƀuh, Canada anai, dŏ anai, dŏ điện thoại pô ƀĕ đơr anai. Phara, phara đặc biệt anai nô. Nô. Đah. Mal krơh ñu hă lĕ. Tơh lu hă. Tơh lĕ. Yơ. Hơta. Mă. Yă, yă, yă. Yă, yă. Mă kuai, ta kơ krang kơ ta. Kơ krang, krang čă kơ ta, hă, yă hi ƀuh, hă. Kơ wơ̆t ñip kơ. Mă ñăm piăng.